Jamaa on, on anndi wiyano yo Alpha Condé hollu ka o démissionne. Jamaa on fof Lagine hannde alaa seeditotooɗo yi'i kaydiiri ka holli Alpha Condé démissionne. Ɗon non on problème, ko problème wonɗo grave. Hannde Alpha Condé ka o yahata o ka chef d'État ɓe ɓe. Ɓe weƴƴitanay mo tapis rouge. Fii yo rew hoore ɗon, o waawa lanɗo. D'ailleurs, en Guinée, c'est très grave, hein. Ɗon anndi ko ɓe nangi IBK, ko ɓe atti kon wi'ugol ko yo démission. Alpha Condé non naa ka télé, naa ka radio, wanaa papiyeeri, wanaa hay fus, alaa ka holli Alpha Condé démissionni. Ka o yi'i, vous avez une fois vu Alpha Condé ko holli o démissionni? Non. Alpha Condé n'a jamais démissionné. Et là, il a dit à Congo, o haalani homologue jo makko on, o wi o yiɗaa hannde kadi goɗɗo nodda mo ancien président. Il veut pas entendre ça. Min non miɗo anndi Alpha Condé, sa wi Alpha Condé o waɗu golle moƴƴe, ɗum ɗon o waawataa. Kono sa wi Alpha Condé plan no bonnirte, woni no bonniroyta, a yi'anay hoore ma, koko laaɓi poy. Donc, Alpha Condé ɓawto ko o hewti Congo, o wi hannde kadi o yiɗaa goɗɗo nodda mo ancien président. C'est-à-dire aujourd'hui, il se comporte comme un président de la République. Awa ɓawto non ko holli kon Congo, koko laaɓi poygoy, yaltay kadi. Kala kon ko yi'uɗon, yaltoyay. Ça va sortir, hein? Ça va sortir. Et vous allez voir, c'est clair. Ɗum non no maapini Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya hannde o alaa ɗaanaade. O alaa e jam. Hari problème makko on ko Cellou Dalein. Hannde non double problème ari. Parce que mi haalana on ɗo huunde wootere pet. Mamadi Doumbouya no anndi waawiino mo dandude o Lagine Cellou Dalein. Ay non ko, et puis kadi, ɓe hawjaali goy. Ɓe eti ɓe waddindiri Mamadi Doumbouya e fulɓe ɓen fof. Hannde ko hombo defandata ma Mamadi Doumbouya e gooto? Personne. Hannde si ɓe wariima ɗo, Gine fof no welti. Si ɓe hendike ma ɓe soki, Gine fof no welti. Si ɓe waɗiima coup d'État, Gine fof no welti. Ɓe wi'i nanata, nanata, daɗata. A wowla nano a nanaali. Jooni non woni trop tard. C'est fini pour toi, Mamadi Doumbouya. Parce que ɗo, hannde kadi combat woni deux éléments collectifs qui vont offenser Mamadi Doumbouya. Ko tawata na ko Lagine wolata kon goy. So yi hannde Mamadi Doumbouya no waɗane plainte, France 24 yaltina, RFI yaltina, média jannala ɗi fof yaltina. Ɓe wi kala kon ko yiɗa, anndu wana meere. No waɗi ɓe jooɗaaki de. Kanko non mo anndi ko mi woni mo kon haalande. Atu non leydi ndin sumude. Parce que ɗon anndi woodi buy wi'uɓe rébellion waɗay Lagine. Woodi haaluɓe, woodi kadi holluɓe. Wi'i oui, c'est clair. Si tawi Mamadi Doumbouya waɗaali attention, rébellion waɗay Lagine, c'est clair. Ɗo no wona fii fulɓe ɓen tout, hein. Cette rébellion qui seront engagées, ça sera financé par Alpha Condé. Parce que ɗo, ko yo laaɓan on poy Alpha Condé yaafotaako Mamadi Doumbouya. On sadaka alaa. E Alpha Condé kadi ko yo anndu ka woni ɗo, il a des moyens. Il a des moyens financiers. Alpha Condé fus alaa ko luttani mo ko aduna ɗo, sina luttugol e laamu haa o maaya. Awa ɗo non, sago Allah, sago meɗen. Ɗo ko moƴƴi. Si tawi lan anndi non Mamadi Doumbouya o yiɗaa Lagine, ɗum c'est clair. O yiɗaa Lagine, o yiɗaa ɓiɓɓe leydi ndin Lagine. E kadi ko wi'oton ko force spéciale ɗo, wallahi, si pinka naati, fetti, ɓe ɗo fof ɓe dogay. Ɓe acciday Lagine e main de bandit. Lagine non sera détruit, tawata hannde kadi Lagine wonata e jam dans la paix. Si ɗo wattani yila, ko ɗum ɗo ɓurno lan aaninde. Parce que ɗo, Alpha Condé, o jiiɓay Lagine kadi, de plus. Yimɓe ɓen non négligeay boy. Kono o jiiɓay Lagine kadi, de plus. Ça va venir. On yi'ay non ko mi woni on kon haalande. Wallahi, si Mamadi Doumbouya no waɗa barki, hara mo yiɗi ɓiɓɓe leydi ndin. Avant 3 mois, yo organise élection o furkan non. So waɗaali ɗum, o wona e sabu guerre waɗa Lagine, o wona kadi sabu leydi ndin bonne, o wona sabu Lagine wa'a wa Libye. Ça m'inquiète beaucoup, tellement beaucoup, parce que je vois le danger. Donc, ɓe ngadde non yewtugol ko feƴƴi kon ka nder leydi ton, ka tawata hannde tawo, annduɓe ɓen fof lanɗo bandijo on, o mo Congo Brazza ɗo, Sassou Nguesso. Je vous demande de partager cette vidéo avant que ça soit trop tard. Chers compatriotes, ka tawata hannde homologue jo makko ɓurɗo wonde dangereux kanko Alpha Condé, ko o mo Angola e o mo Congo Brazza. Ɓee ɗo tawo ɓe collecti ko tawata ko ko laaɓi pos, ɓe waɗi échange. Ko tawata wanaa samakala, ko ko laaɓi poy. Jooni non si tawii fewndo ɗoo ni, Alpha Condé ka woni ɗon, France ka woni ɗon, ka Cellou Dalein woni ɗon, ka Mali fewndi ɗoo. Mi haalana on ɓe puccina e Doumbouya en. Et c'est clair, c'est clair, Doumbouya sera tapé. Ɗum ɗon non sadaka fus alaa nder ton no daɗira. Ndaare ɗo tawo, je vais montrer cette image, vous allez voir. Vous allez voir ko tawata tawo, Alpha Condé, il n'est pas prêt à lâcher. Il n'est pas prêt à lâcher. Donc c'est pour vous dire, si ɓe inni on ɓe maapaaki, min mi anndinay on hiɓe maapi, hiɓe aani, kamɓe CNRD. C'est clair, hein? Hiɓe maapi, hiɓe aani. Ko tawata fewndo ɗoo ni, y a des images qui circulent, ko tawata hay médiaji ɗin, la Guinée, no huli wowlugol. Les médias de la Guinée a peur de le dire. A peur de le dire, mais ɓe anndi ko vérité, ko réalité. Je vais montrer ces images d'abord. Vous allez voir. Yi'on ɗo anndon, naa no jama on miijori non woni yaarude ɗe nder ton. Parce que avant, hari yimɓe ɓen no sikkude fii Alpha Condé on lanni, kono he, a baba. Si Alpha maayaali, o huuway ko makko kon. Oh là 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 là. Vous avez cela, attendez, je vais vous montrer. Vous allez voir. Vous allez voir. Je vous demande de partager. Vous allez voir cela. Anndi ton, hino fokkiti ko kaani e ko ɓuri kadi kaanugol ngol e nder mum. C'est bizarre, hein? C'est bizarre. Ko jooni non mi anndi pourquoi Mamadi Doumbouya a peur. Pourquoi il a peur? Fii honɗun o huɗaaɗo no insista tun ko yo Alpha Condé artu? Na meere, himo anndi ko o anndi kon. Ça va péter! Ça va péter! Je dis, hein, ça va péter! La Guinée seedata e taƴu reedu on. Ɗum ɗon, je vous dis, hein, je vous dis, ça va péter et ça va péter de plus. De plus. Et cette image que vous allez voir, que beaucoup de personnes ont vu, beaucoup n'ont pas vu. D'ailleurs, cette image-là, qui montre qu'aujourd'hui Alpha Condé a dit, il veut pas qu'on l'appelle ancien président. Il dit, voilà, regardez, regardez bien. Vous voyez Alpha Condé, c'est-à-dire c'est pas trucage, hein. Alpha Condé a dit à son homologue de Congo Brazza, Sassou Nguesso, il a dit, c'est moi le président en Guinée. Et je porte confiance, je vais renverser ces fils de pute. C'est ça que Alpha Condé a dit. Donc, je vous dis, garma, ndaare kaw kaw dari ɗo nani. Regardez bien. Oy mo waɗana hay protocole ɓe. Vous voyez Alpha Condé a ses propres protocoles. Ndaare nani he. Oy jogitiiɗo saaku makko on. Regardez bien. Vous voyez? Hey, je vous dis, no Doumbouya, Doumbouya annday janfa moƴƴa. Doumbouya ko hikka non anndata ti en nan fam mal bini. Ko hikka non anndata a soofinte la Guinée ɗo, hari hay gooto ŋeƴƴata, tawa no deƴƴi o. A ñande nanngaɗaa o, jama o weltorayno ñande Alpha Condé nanngira. C'est clair et net. E gooto kadi waawataa ɗanninde ko fokkiti ɗo kon. Talla Sara Konte, fow no anndi ko honɗum waɗi sabu haa Alpha Condé nannga. Tan Dadis Camara fewndo men. En nanno ko Dadis Camara yewti kon fof fii Alpha Condé. Jooni non miijitee fewndo ɗo ni, ka fewndiɗen ɗo. Ko Alpha Condé waɗa ko tata ko Doumbouya waɗi. Alpha Condé yahay ka faala. Mo jogiti mbuuɗi makko ɗin. Et puis kadi alaa aéroport wawɗo mo darnude. Ni, ko passeport diplomatie turc o jogiti. Ka kala ko o faala, o yahay, saa'i nde o faala, e no o faalira. O yiida mo e mo o faala. Mais c'est bizarre, hein? C'est grave. Anndi non, ñande goo, haala mo alaa jaɓetaake. Ceerno mo Nenembo yewtuno ma, amma Mamadi Doumbouya. O wi'i, hino ɗo e jama o yaltini, il y a 12 mois. Hino. Ceerno mo Nenembo wi'uno ma, accutugol Alpha Condé libre. o yaha ka o faala, saa'i no o faalira, ko préparugol mayde mun nden laaɓunde pos. C'est clair. Hannde non, ko mi wiyata ɗo Guinéenɓe ɓen, c'est d'être sempre, sempre à déloger Mamadi Doumbouya. Parce que si on acci haa tawi ko intervention Alpha Condé on arata la Guinée, haray jamaa on, si no faala yo yaafo la Guinée. On anndi non, o jiwo waɗoowo vidéoji wi'eteeɗo on e honno Ma Touré, o wi'i on o yi'i rebelle la Guinée. Min non, depuis ka mi humpiti ɗo Alpha Condé hewti Congo, comme il veut, il va voir qui il veut. Awa jooɗe heɗo ɗon ko feƴƴata kon la Guinée. Billahi wallahi tallahi, ça va mal tourner. Ça va mal tourner. Parce que Alpha Condé tun e la Guinée tun, on yi'ay ko feƴƴata kon. Hakkunde en e Allah ɓe herƴay en kadi haa nantondiren. Haa nantondiren. Je vous rappelle, il y a des gens qui connaissent. Ka ɓe yetta ɗon Soronkoni. Entre Soronkoni, ça c'est entre Djeliba Koro Kankan. Ko ɗon ɓe yetta Soronkoni. Nden ɗon, hay camp militaire wonɗo on Kankan susta arde ɗon. Yimɓe wonɓe ɗon ɓe fow no anndi yimɓe wonɓe ɗon ɓe. Jara hiɗen haala. Donso ko wonno ko la Guinée, fow no anndi. En 2010, Alpha Condé avait mixé des rebelles dans notre capitale. Tawno nden ñalaande, hay gooto sustano yaltude wi'a ko Cellou Dalein gañi. Foppu no anndi ko feƴƴi kon. Awa ɗo, ko anndingol jamaa la Guinée on, Mamadi Doumbouya o naadi en e tana masiibo hulɓiniiɗo. Hiɗon anndi non, depuis car longtemps dans l'histoire, telen Afrique de l'Ouest ɗo, alaa ko ɓe geraali fii yo gere waɗu la Guinée, ɓe yaltina biyenji la Guinée ɗin. Jooni non ɗo laaɓanay on poy, ko programme maɓɓe woni arde ɗo. Planji maɓɓe ɗin. Ko ɗum waɗi Maninkaaɓe ɓen ɓe décidi, si ko pullo laamotoo, ɓe wakkili gere waɗa la Guinée, gere ethnique. Ha? Hara ko yo ɓe luttu ka laamu. Jooni non ɗo, en duwaama en fow juugol plan men on. He, no woodi yimɓe hakkunde Allah ɓe noddete. Parce que ɓe yiɗaa ko hoolataa kon. E onon ko fewndo noddirton goɗɗo o kupa jokkon ɗon sistugol. Ah. Min mi alana ɗo huunde wootere. Fii o groupeji birdi birdire, min tamo naadalan e ɗum. Vous savez, cette lutte que je mène, cette lutte que je mène, que je vais vous dire, cette lutte-là, min mi alaa contribution groupeji, wi'ugol ɗum ko groupe kaari ni, walla ɗum ko fii fulɓe ni, walla ko tan, menen ɗum fof min yi'i. Min haa jooni alaa e ɗum. Tamo noddiran mi fii ɗum, parce que ça ne me concerne pas. C'est pas mon travail. C'est pas mon job. C'est pas mon style. Donc c'est pour vous dire, mi jaɓɓataa ta gooto naadan e groupe mum. Kala ko tawɗa, hiɗa waawi développude, waɗa. Tawata hii, ça va servir tout le monde. Fais-le. Quand je vois, si ça m'intéresse de le soutenir, je vais le soutenir. Ko lutti kon fof o mojo ɓe birdi birdi. Fus ni mi yaali nafa e ɗum sina fenaande, ma détournement ji ɗi tawata alaa chance. Donc, gooto tanadan e ɗum, taalanan fii ɗum, mi feƴƴinta ɗum kadi e page am, parce que, c'est-à-dire, kala ko woni fenaande, tawata fus tawa waawani waɗugol hay huunde, ko tawata ko exemplaire, min mi wolta fii ɗum. Ta gooto noddan fii ɗen penaale, on birdi birdi ko alaa haaju. C'est-à-dire ko yinkoy fus sa baaɗi yo tun jotto ɗo. Hare meɗen waɗi ɗo mouvement, tara tara. Min tamo naadan mi ɗum waɗu mouvement homa hoore ma, gollana ton hoore ma haa ka faalaɗaa o. Si nafi, alhamdulillah. Si nafaali ko haaju mum. Donc c'est pour vous dire aujourd'hui, Mamadi Doumbouya, o créé problème makko on, accutugol Alpha Condé, o yaha. Haray non mi annditinnay on ɗo, Erdogan windanno Mamadi Doumbouya lettre. Ay o windi mo, jonni mo, ɓe addi. Kanko Amara Kamara o ƴetti lettre on o suuɗi. O jaɓaali, kanko Mamadi Doumbouya o annda ko windi nder ton kon. Haray non min mi haalanay ɓe ɗo ko windi e nder on lettre kon, ko laaɓi pos, beaucoup de personnes.